Padahal tadi beta ketua bos. Begitu bodoh ini. Lagi. Merah jauh, merah jauh. Tandu, tandu. Woi! Maeng, maeng, Rey, maeng, maeng. Beta seng mau ulang lagi. Beta les ulang. Pingpong lagi. Iya, iya. Dapat ambil mana? Merah bola, merah bola. Wasit. Pergantian pemain dari Elven FC, masuk Mono nomor punggung 64, keluar Ezra nomor punggung 82. Ekstra, ekstra, ekstra. Kiper. Naik fintech. Jangan panggil naik fintech. Kita bilang badani mundur, kita seng bisa. Dua. Gol pertama dari Giant FC dengan nomor punggung 5, Ray. Tambah terus, fokus. Kasih apa? Wasit. Anto. Anto. Jambret. Tenang, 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 tenang. Jang pulang ka rumah, pi tembak kelas, itu mati akang. Abel, kasi capat. Batul e, barsi, barsi, barsi. Rey, sadiki tenang, Rey, sadiki tenang, ini orang. Ini orang itu, Rey, belok, belok. Ini ada pertandingan pertama lagi, beta baju. Beta baju sa babasa. Turun, turun, turun. Kasi. Itu dapa. Dua. Up, tenang, up, tenang, up, tenang. Hei. Bos, bos. Dia orang, satu lagi, satu lagi. Panjang. Kasi kan cepat. Jang tar bola talalu lama tu. Kasi lagi. Tengah, tengah, tengah. Langsung, Apel. Langsung, boleh. Tiga. Gap, sambut. Datang, eh. Dua, tiga. Apa? Ayo, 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 bikin, ayo, bikin, ayo, bikin, ayo. Mana? Besok katong main deng SMP 13 sama. Main di mana? Main kalau seng jadi di futsal, main. Dia lo kas luas dolo, kas luas. Ah, sama sih. Lah, kemarin, minggu kemarin pas beta main, wih, beta main tuh paling banyak nih hari Minggu kemarin. Hari Minggu kemarin, beta latihan. Habis latihan, pi main di Pesona, habis main di Pesona, main di, apa, lapangan basket. Lagi, Ap. Ini, bilang, yang dulu bilang main bola tarus-tarus lah, apa mau naik? Yang mana? Nomor berapa? Tinggi. Tiga. Apel, kasih tiga tu, Apel. Lagi dorong, eh. Apel tiga tu. Lari, lari, lari. Jaga lia orang, awas tolong, oi, awas tolong, oi. Itu dia. Eh, belakang. Jelo, Angki bisa, Jelo. Angki, Salembe, samua bisa. Angki bisa. Sapa? Tiga. Tiga, Nando. Nando, santai. Lagi, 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 lagi. Nama sapa? Kasih lagi. Nama? Itu dia. Dia nama apa? Eh, apa, eh? Masuk, Apel. Itu tuh, Rey punya. Main dolo, main dolo, main dolo. Kunci dia. Batul, batul. Hati-hati tu, Asik. Tadi untung bae sih cadangan, coba kalo seng beta pikir bagitu. Ambil tadi. Satu, satu, eh. Eh, belakang tadi. Langsung, langsung, Apel, Apel, Apel. Itu, pigi, tiga. Tenang, Ap, Ap, tenang. Ap, langsung. Ap punya, Ap punya. Ap, tenang, Ap, Ap. Ah, itu saya boleh. Mari, langsung. Ah, itu dia. Itu dia. Ijo menang ka? Menang ka? Kita pink, pink. Eh, 73. Demi Allah, ada parampuang yang kaluar, kan? Ini yang kaluar ada cuma dua orang, sama si Alex. Kalau berapa? Ada lagi. Rian, kenapa dia paling dalam? Apa yang paling dalam? Rian, dia. Seng tau. Dia sih dia mau balap-balap. Dia dari sini. Baik, kau tinggalkan nama kalian, nomor berapa ini? Dapat, dapat, dapat. Apa langsung play? Sudah, ya? Awas yang dua itu, awas yang dua itu, satu saja. Kasih, kasih sini. Alex dua orang, kosong sekali bareng. Tahan, tahan, tahan. Abel, sana, Abel. Pigi. Jaga orang, awas. Pigi. Ah, itu dia, poin dia. Enak. Ap, perhatikan, Ap. Itu! Acel, tenang. Itu, dai. Abel. Itu, mana? Kasih cepat, dai. Penonton jangan masuk dalam tribun. Penonton jangan masuk dalam tribun. Gol kedua dari Elevyn FC. Bae-bae. Bek, jaga bek, bae-bae. Pigi, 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 Nepi, Nepi. Salah, salah, kawan, kawan, kawan. Ya, ya, press saja. Lari, lari. Ya, enak. Tambah, tambah, tambah. Tambah, tambah. ECP buru waktu ini. Tambah nasi, tambah makan. Jaga, jaga, jaga. Tiga, empat, tambah. Dapat, dapat. Tiga, tiga, tiga. Minta dekat, minta dekat. Pelanggaran wasit, eh. Dua kali tu wasit. Tiga, tiga. Tengah tu, ah. Pigi. Itu tu. Ada, ada, ada. Ada wasit tu. Hah? Pas. Tiga. Amin, amin. Satu. Tenang, tenang, tenang. Sabar, tenang, tenang, satu sa, satu sa, satu sa. Satu sa, satu sa. Eh, bola, eh. Bola dalam, bola dalam. Bola, bola, bola. Hei. Langsung cepat. Itu. Hilang nih, ya Allah. Langsung satu-satu. Apa, tenang, ya orang. Awas, bagus. Ini gawang. Ambil tiang. Up. Ayo, Rey, bisa. Lagi, Femi. Tiga. Bola, Kevin. Dapat. Tenang, tenang, tenang. Up, minta tengah, minta tengah, minta tengah. Tangan, tangan, tangan. Capat, capat, Rey, capat. Bolong, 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 bolong. Jaga, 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 jaga. Tenang, tenang, tenang. Dapat, Feby. Pertandingan ketiga berakhir dengan 1-2 dimenangkan oleh Elven FC. Diharapkan untuk penonton pintu keluar sebelah kanan.